Légende. La fontaine de Boisbel. Cette légende concerne le nom de Boisbel. Boisbel est à la fois le nom de l'ancienne principauté et le nom d'un petit bourg situé près d'Henrichemont qui fait partie aujourd'hui de la ville. La légende la plus connue est la suivante. Le roi Henri IV chassait dans les bois lorsque la meute de chiens mena sa troupe dans une clairière arrosée par une fontaine. Une jeune paysanne y remplissait une cruche qu'elle laissa tomber en voyant arriver les chasseurs. Le roi Henri IV lui aurait dit alors « N'aie pas peur, bois belle ». Le nom de Boisbel aurait alors été donné à la fontaine, puis aux maisons des alentours. Le lac aux fées. Il existe à Henrichemont une petite mare. La légende raconte qu'autrefois, deux jeunes filles de l'air venaient s'admirer dans l'eau les jours de clair de lune. À leur approche, le ciel semblait s'éteindre, et si un curieux tentait de percer le mystère de leur coquetterie, elles fuyaient en laissant sur le lac de petites flammes bleues qui couraient sur l'eau sans brûler ni consumer quoi que ce soit aux alentours. Ces eaux étaient sacrées et nul n'avait le droit de les troubler. Si la règle était enfreinte, alors les fées provoquaient une violente tempête. Le fossé du Grand Géant. Les traces d'un ancien fossé traversant les communes d'Henrichemont, Ivois-le-Pré, Maurogue et Paracy sont toujours visibles à certains endroits. Cette tranchée fait près de 20 km de long, est large de 4 à 5 mètres et profonde d'environ 3 mètres. À ce jour, aucun historien n'a pu dire avec certitude pourquoi et par qui cette tranchée a été creusée. Une légende raconte que ce travail serait dû à un puissant enchanteur qui le creusa pour plaire à une jeune souveraine de Boisbel dont il espérait conquérir le cœur. Selon une autre version, un géant et sa suite s'arrêtèrent un jour dans le pays et voulurent y fonder une ville. Mais les habitants repoussèrent l'envahisseur. De colère, le géant saisit ses outils et les lança le plus loin possible. Ils atterrirent à Bourges où le géant fonda sa ville. Puis il creusa un canal pour détourner les eaux du Vernon, une petite rivière qui passe par Henrichemont. Une autre légende raconte qu'un géant creusa un grand sillon avec une charrue attachée à ses épaules.